Dok apor lo jo. Ne sa kadokave, bang nangpusi sa kadokave jun-etlo. Anparke sar aphan. Mane hem pen nangchimba kemang ta pen sar Laichan Engleng aphan pu pak charvak dam lang pusi kemang si kevang mati di. Dak ason kaprek kaprek alam neli kevang leder apot. Alangtum banghini abang jong pen ta chetong kang nang. Lapen alangtum banghini tong aphan apor chipilo pusi. Alam ko apor neli ingni la. Te non nangli konatsi dolang? Non dak ke pilo, sar kesang adim lo, dak ke neli mali lapen isi kachingki adim lason he. Mane okran chepame adim lo dak ke. Ha, James Hanse. James Hanse lo. Lake president lo de. Video, video to de. Video thalang, thalang chi discuss ne, la, la. Pini ladak an sar Arbung Raphi mate dak sar ahem arit along nelitum nanghumri pen, alangli pen chetong dok. Atheke alangliphan video alongsi theklong chotchot. Dei, non nang neli ta adung si ajak therlo, lasi neli alangliphan ite theni alam karjuji aphan chesik lo. Sar nangli dak kedo lapen nangli kam arpu lapen nangli neliphan nangli mes tame neli lang arjudetlo, nangli surat Karbi Selangor aphan neli than pitha. Neli ta karju kangtung lo. Neli ladak kedo abangke, nelitum abangke okran kemeji aphan. Lasi labangso gym pulo la exercise kakuri adim along ba nelitum dak isi kachetong adim ason lo, ladaksi angton alam chingki chethanpo, exercise kuripo, jatpo kadokave amonit atum ta ladaksi okran chepame aphan vanglo. Sitame laso adim along nelitum kadokave aphan vang-et longji pu bang aphan kali he. Nelitum isi register ka-maintain do, hala hui amonit atumsi dak an vangchotji, belek atum aphan abangke nelitum ta pan accept tongpe athe konat kopi koson pen tongke vangne, laso alam do mati di, lalo lasi ahok lo, nangli non nangli pen chetong long pen ning ta karong lo, nangli ta ko-an lo ne, nangli ta social media along ke kachethang klong, lapen chu nangli ta nangtheklong verlo pu neliphan nangtheklong abangke, ahok lo ru ru ra along neli ta kacheparjan dun do, hala dak chichi chacha klang dun do, lasi nangliphan ta lason thakthak si hala social media along theklonglo amatsi ning karong parlo si nangli pen chetong ta ning karong. Ning arong. Ning arong ta klong pen alo, ha ning arong pen alo. Pini laso achatai along kopi pusi nangcheklang ma, lake jasemet neli Sar Laichan Engleng neliphan nangchetongji alang pen ne chingkiji ning hangpik pu alangli kar-i pen ajok alangliphan kar-i kepepleng nangji ke ne ta inut lo. Atheke kopiloma, alang alongsi vangvedet le put alangli, neliphan nangchetongji kar-i kepleng pedetpo. Lasi ke-ongdung, APHLC arat, BJP arat atum, neliphan pu amonit ma, pu amonit ma, pu asystem nangnanglo, non labangso achatai along nangtheklong anke. Lasi jasemet abangke neli lahenlo, alangli pen, alang along mass joining aphan neli kevang ta kali. Ako alangli ta BJP angdunvek nangji pule nangkipuji aphan neliphan nanghang kali. Jangsi nelitum social media along kachelong apot alang ta ning kangsam do, ako alangli kethan alam anta neli ta arjulonglo, chinilo. Pusi alangli labangso party akam keklem lapen khei aphan chinghonpik pu chini. Asi angtong pen neli chinisi nanghumri vanglo. Jongsi vangvedet pulote neli ta alangtum alam pate peklo isi ke Karbi hiya la ta kalanglo. Lapen anparta piloma alanglitum along vangvedet pulote alangliphan ta man kepidet thelo. Lasi itum Karbi hiya le man chepipe le pute abangke pipelo. Laso kamatha dam thedung pensi neli alang nanghumrilo. Lapen itum kadokave chingki chethan-et aphi non abangke neli hem pen nangchepanong lor. Labangso Karbi, ili Karbi aron aman apeng kachepi aman kethenei apu pen neli alangliphansi charcho kangpo pusi neli kadokave achatai abang pen. Sar, kardom, kardom, kardom. Samson Tara. Ajo neli dak aphrangsi alangliphan akardom si pilo, neli dak dak mane thang la angsong le don do. Chair nong pota cho. Aphrangsi alangliphan neli Terang Sangho aphan abangke pini chetong lo lake nelitum theklong alanglitum ta social media along, lasi alangliphan sitame dak than nangpale thekpot alangliphan ta neli ahin pen Karbi Anglong pen karcho pidunlo. Lasi kaprek kali lake, mane itum angbong kachibhong puta kali, itum angbong kachingchek puta kali, itum angbong kopine kechokche puta kali. Sitame isi abangke itum, mane ilitum akhei hiyan ilitum akhei hiyan ke kachisorsar kachipuduntot pen anparte itum akhei hiyan abangke kachinghon pen le cheng nang, mane kachethan siroi pen le cheng nang, chimum nang lapen iphrang kevangji aphan abangke kadokave sita mesen ajakong le itum pinchong nang pu laso aphan chot, iklei te iklei, Karbi te Karbi pu jo laso aphansi itum klem nang pu aphansi alangli pen chetonglo, lasi alangliphan ta chorolo lapen nelitum thangta kachingki pu patep-o longle sitame tebok het kachingki long abang lahenlo, ilitum Karbi hiyan apot, Karbi hiyan ke khei longri apharman ke ning isi chipipon nangkok pu laso aphansi alangliphan tame kachetong. Cholo. Nangli nangpipo pulang. Ahokpet ke lahelo, monit atum ke kamatha asap-o. Ingho dolo mama meme ningje plut plut ta ke KPHLC arat, do-an Karbi arat ta nangchinipo, athe lake neli pini ajai me ke abangke lake nangkachesurrender pada kali, Jarjila sar pen itum ning chingsam angbongsi nelitum chetong longlo. Lapusi pini ke pu-an le, ilitum chekak lonang. Thank you.